Qaçıncı senesi doğdıñız? 39nıñ soñğu üç kününde doğuldım. Qaysı köyde? Seksenden keçtim. Özenbaş köyünde, e? Özenbaş köyünde. Emşein qarbabam ve Fatma büyükanamnıñ qorandasında. E. O tekneli çeşme dey ediñiz. Men o çeşmeni bilmem. Onıñ a bu qadar aqqan suvun bilem. Ana. Topraq arasından çıqa edi. E. Qaçan körüşüvlerge barıp başladıq, E. o suv aqa edi, topraq arasından çıqıp. O evel E. tekneleri olğan, mana bunıñ kibi balaban tekneler. E. Köyniñ başı, E. köyniñ başı olğan, köyge kirecek adam o yerde ayvanı barmı, özü barmı toqtalıp, bet-qol yuvıp, Suv içkeni soy olsa, suvun içip, o yerde toqtalıp, çalğıcı olsa, çalıp körsetip başladır, köy işitsin, biz keldik degen manada öyle etken ekenler, eteyler degil de, öyle etken ekenler, men ekenlerin bilem, başqasını bilmem. Özenbaşnıñ Suvuna da bardım amma tap töpesine degil. O kelip o anbarğa keçecek yerinde az bir şey suv aqa turğan. Özenniñ boyu, o töpede qayaçıq, o qayaçıqqa aqşam olsa qoylarını otlatıp kelgen çoban o qayaçıqta oturıp qaval çalıp Soñ qayta alıp qoyların kete eken qapı-qapığa ozğarıp. Çoban o yerde de o köyniñ adamı, köyniñ böyükleri onı sığdırmay, bu aqşam üstü bu halqqa o çoban, çoban avasın, çobanlıq vaqıtların o yerge çıqıp çalğay ya da özüne baqtırtqay, aqşam üstü, onı sığdırmay ekenler. A çoban da ne dey? Bu, bu, bu özenniñ, Özenbaşnıñ beş camisi olğan eken. Beş caminiñ adamı bar, imamı bar, baqıcısı bar. Beş camiden bir danesi meni bilse kerek, der eken. Bunıñ aytqanı, beş camiden bir danesi iç olmadı, sığdırsa kerek, der eken o adam. Endi öyleliknen olar öyle yaşağan yer. Ellem bellem belbaz içün, sığırnı sağdım ürmet içün, tavuq tepti, horoz öttü, bülbül saña Selâm ayttı. Selâm etti. Amma horoz öttü degen söz, horoz qıçırdı. O horoz geceniñ vaqtında sen temizlikke turasıñ, qıçıra. Qıçıra. Namazğa turacaq olsañ, qıçıra. Bilmeseñ, onıñ yatqan yeri yaqın olsa, qıçırıp eşittire. Onı da eşitseñ ola. İne, ine, üç dögme, bel, bel ince, bel ince, çamar da çıq, çar da çıq, kümüş lebe bar da çıq. Dayım oğlu at dedi, up dedi, Selime selâm, sen da çıq. Balalar toplaşıp, eki yaqqa bölünip oynardık da. Anda, Özbekistanda endi bu Harobanıñ yaşlığından qalğan sözleri o. Onı ayta turğan, bir-birimizge aytıp, Filançı kerek bizge, desek çapa kele edi. O sözlerde aytılğan söz bu. Selime selâm, sen da çıq, çıq oyundan, degen laf bu.